إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий. اشكروا الله, оцу сийлахьволчу АллахӀан шукур де, оцу сийлахьволчу АллахӀан хастамаш бе. وسارعوا إلى العمل الصالح, дикачу Ӏибадатан сихо е. Иштта Ӏибадат ду иза. АллахӀа Къуръан чохь, Элчано шен суннатехь билгалдина долуш долу Ӏибадат ду иза. فالأعمار تمضي سريعة, хьан хан-зама сихонца дӀайоьдуш ю хьуна. Ахь дуьнен чохь йоккхуш йолуш хьан хан чӀогӀа сиха чекхйолуш ю хьуна. والعاقبة الحسنة, ирсе йолуш йолу тӀаьхье, لمن عمر وقته بالأعمال الصالحة, ша дуьнен чохь волчу хенахь шен хан мелла а дикачу Ӏибадатангахь яьккхинчунна цуьнан ирсе тӀаьхье ю. АллахӀан шукур де, бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайга беркате долуш долу Къуръан вайна тӀедоссарна. Иштта Къуръан ду иза, сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна нур дина даийтина Къуръан дара иза. Цуьнан нуьрца вайна некъ буш, шен чохь Ӏилма а долуш, оцу Ӏилманца вай нислуш, шена тӀетовжийла а йолуш хила долуш долу Къуръан дара иза. يا أيها الناس, ай нах, боху сийлахьволчу АллахӀа, قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Бакъдолуш, шена тӀетовжийла йолуш, шен бух болуш, и Къуръан доссийна ша, динан ахкамаш шуна охьадехкина шуна ша. فأما الذين آمنوا بالله, баккъала ша цхьаъ хилла шега ийман диллинарш, واعتصموا به, Делах тасабелларш, цуьнан динах тасабелларш, цо доссийна долу Къуръанах тасабелларш, فسيدخلهم في رحمة منه, тӀаьхьа Дала боху, ша шен къинхетам кӀел буьгур бу уьш. Шен къинхетам бийр бу ша царах, وفضل, шен комаьршалле, ويهديهم إليه صراطا مستقيما, нийсачу новкъа бохур бу ша уьш, боху сийлахьволчу АллахӀа. И Къуръан беркате ду иза. Даккхий беркаташ ду оцу Къуръанах хьийзаш. И Къуръан дешарехь даккхий беркаташ ду хьуна. Оцу Къуръанах тасаваларе асараш, цуьнан ахь тӀаьхье а чӀогӀа беркате ю хьуна. Сийлахьволчу АллахӀа Къуръан чохь боху, и Къуръан хьастош ву АллахӀ Дела: كتاب أنزلناه إليك مبارك. ХӀай Мухьаммад, хӀара китаб, хӀара Къуръан доссий ша хьоьга, беркате ду хьуна хӀара, боху АллахӀ Дала. Шен чохь даккхий беркаташ долуш Къуръан ду иза. И Къуръан дешарехь чӀогӀа дукха ял хуьлуш ю и доьшуш волчунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ца динехьара-м, моццул ю те цуьнан ял бохуш хьан ойланаш ян там бара вай цхьацца, вайн кхетарш дийца там бара вай. Амма Элчано билгал йина цуьнан ял. من قرأ حرفا من كتاب الله, оцу Къуръан чуьра ахь цхьа хьарф ешчи, цхьа элп охьадешчи, ахь дина цхьа могӀа беш мел элпаш доьшу ахь, мел дукха доьшу. ТӀера ахь хӀора хьадеш хила долуш долу элпанна АллахӀ Дала цхьа дика луш ма ду хьуна, والحسنة بعشر أمثالها. Юха и цхьа дика а АллахӀа иттуза совдоккхуш ма ду хьуна боху. Оццул доккха беркат ду и Къуръан хьаэцна и дешарехь. Ай, бусалба вежарий, и Къуръан, и беркате, и сийлахь долуш долу и Къуръан АллахӀ Делан къамел ду иза. АллахӀ Дала хьааьлла къамел ду иза. АллахӀ Дала и дезаш волчунна, и дагахь Ӏамадар дезаш волчунна, цуьнах кхета лаьаш волчунна, кхета атта а дина, Ӏамо атта а дина, деша атта а дина Къуръан ду иза. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. АллахӀа Къуръан чохь а боху вайга. Ша и Къуръан атта дина шу. И деша лаьаш волчун деша а атта дина ша иза. И дагахь Ӏамо лаьаш волчун дагахь Ӏамо атта дина ша иза. Цуьнах кхета лаьаш волчун цуьнах кхета а атта дина ша иза. Вуй цхьа а баккха, цуьнах кхета лаьаш верг вуй, шух цхьа а вуй, я Ӏамо лаьаш верг, и деша лаьаш верг, цуьнца Ӏамал лаьаш верг цхьа а вуй боху АллахӀ Дала. Тахана хӀун жоп ду хьан оцу АллахӀана делларг? Хаьий хьуна Къуръан? Ӏамийний ахь Къуръан? Къуръан Ӏамо, и хьан хьеха кхерам бу хьуна? И Къуръан Ӏамийчу хенахь чувуллуш ву хьо, цхьана хенахь совет Ӏедал долчу хенахь санна. Я Къуръан хьеха нах бац хьан, я Къуръан Ӏамо хьуьжар яц хьан. Хьайна жоп ло иза. Къуръан хаьаш валахь, тахана Къуръан доьшуш вуй хьо? Мел хан йоккху ахь Къуръанца цхьана ден чохь? Юха буьйса тӀееанчу хенахь, Делан гергара нах иза Къуръанца, АллахӀна Ӏибадат дан йистагӀа бевлчу замангахь, эхь маса минот йоккху, мел хан йоккху иза Къуръанца хьажа, юха хьо Ӏуьйранна самаваьллачхьана дуьйна тӀаьххьара, тӀаьххьара хьайн наб кхетталц, эхь телефонца мел хан яьккхина хьажа. АллахӀу акбар! ХӀоранна а шегахь жоп карор ду вай иза балахь. Амма беркате долуш долу Къуръан, аса Къуръанах тасавелла, и Къуръан доьшуш верг, валлахӀи, цуьнах лаьцна дийца вайн цхьа меттиг, цхьа хутба а тоьар долуш ма дац. АллахӀ Дала шена дика болх бинарг мила ву? АллахӀ Дала шена дика болх бинарг иза дер ву, аса Къуръане чӀогӀа тидам тӀебахийтинарг ву. Эцу Къуръане шен ойла тӀеяхийтинарг ву. Эцу Къуръан хьаэцна, эцу Къуръан дӀа ца кхаьчна верг ву. И Къуръан шен киснахь лелош верг ву. И Къуръан даимана шен машен чохь, шен уллехь лелош верг ву. Ша массо а меттехь охьахиъча, жимма шен меттиг ма-баьллина, и Къуръан схьаоьцуш верг ву-кх АллахӀ Дала шен дика болх бинарг. И ву хьуна Дала шен дика болх бинарг, ша Къуръанах тасавелла, шен хьалакхуьуш хила болуш болу доьзал эцу Къуръан тӀехь хьалакхиош верг, и ву хьуна Дала шена дика болх бинарг. «وخير ما يربى عليه الأبناء والبنات». Хьайн доьзалш, хьайн кӀентий, хьайн йоӀарий ахь шена тӀехь хьалакхион болуш долчу хӀуманах уггар диканиг а иза, ахь цаьрга Къуръан Ӏамадайтар ду хьуна, цаьрга Къуръан дешийтар ду хьуна. ХӀай доьзал да, хӀай АллахӀ Дала хьайн хьуьналлехь хьайн доьзал белларг. АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь эцу хьуьналлехь хьайн жоп доьхур волуш ву хӀай да, хӀай нана. Элчано хӀун боху хьажалахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والرجل راع على أهل بيته». Къонах да шен доьзалехь, иза шен доьзалехь, шен хӀусамехь жоп доьхур долуш ву, Ӏу ву иза. Эцу хьуьналлех АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь жоп доьхур долуш ву иза. Къуръан и ду хьуна хьан тӀаьхье, хьан доьзал нийса новкъа тӀехь дӀабаха, уьш гал ца бовла, уьш тилар чу ца эга, уьш ширк чу ца эга, уьш зуламхойш юкъа ца кхета, уьш нийса новкъа тӀехь дӀабаха бахьанаш а, доккха бахьана ду хьуна иза. Ахь хьайн доьзална и Къуръан Ӏамадар. Бакъдолуш, доьзалхочо и Къуръан Ӏамий цо, дагахь Ӏамадий цо иза. Къуръанах тасавелла мел ву, и герга ду хьуна, иза гал ца вала, и фитнашка ца вожа, и хьесалле ца вожа герга ду хьуна. Нагахь санна хьан доьзал Далла тӀе боьдуш хила болуш волу нийса новкъа тӀехь чекхволуш, эцу нийса новкъа тӀехь и доьзалхо хьан валахь, хьуна дӀахаалахь, доккха совгӀат и ду хьуна, боккха бахам и бу хьуна, доккха рицкъ и ду хьуна, доккха ирс и ду хьуна. ХӀунда дуьнен чохь ду хьуна, хьо дуьнен чохь волчу, хьо веллачул тӀаьхьа и доккха ирс ду хьуна, и доьзалхо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла дела: «إذا مات الإنسان», адам деллачу хенахь, яъни хьо веллачу хенахь, я хьо, я со веллачу хенахь, «انقطع عمله», цуьнан Ӏамал дӀахеда хьуна. Хьо вала ма веллина, хьан Ӏибадат дӀахедаш ма дай, хьо веллачул тӀаьхьа цхьа Ӏибадат ма дац, дӀахеда хьан Ӏибадат. Эхь диннарг а эцна Далла гӀолехь дӀавахна. Делахь, кханнах Ӏибадат дӀахедаш, кхаа хӀуманах, кхаа хӀуманах Ӏибадат дӀахедаш дац, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун ду иза? «من صدقة جارية», юкъадиллина хила долуш долу сагӀа. Бусалбачу нахана массарна а царна оьшуш хила долуш долу хӀума дина цо, маьждиг дина цо, хьуьжар йина цо, я оцу бусалбачу нахана больница йина цо, оцу бусалбачу нахана тӀай дина цо, дехьа-сехьа боху, оцу бусалбачу нахана некъ бина цо, Делан дуьхьа хила деза ша дика бахьа долуш. Оцу бусалбачу нахана хи далийна цо, оцу бусалбачу нахана гӀо дина цо, юкъадиллина, араваьллачул тӀаьхьа лаьтташ бу, и некъ лаьтташ бу, и больница лаьтташ, и хьуьжар лаьтташ, и маьждиг лаьтташ бу, масала. И цунах джария, садакъа джария олу цунах. Я хьо маьждиг дан, хьайн меттиг елира ахь, масалан, хӀа? Хьо меттехь маьждиг де, хӀа? Хьо меттехь хьуьжар е, хьан меттиг дӀайира ахь. Садакъа джария ду хьуна, къематде Далла цунах ялхар ю хьуна. «وعلم ينتفع به», я хьайл тӀехь Ӏилма дитина ахь. Оцу Ӏилманца хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа пайда оьцуш бу нах. Масалан, хьайн Ӏилма а Ӏамийна, хьайн къа а хьегна, и Ӏилма кхечарна дӀа а хьехна, хаза Ӏилма а долуш, нахана дика а гӀо, хӀара хьанал ду хьуна, хӀара хьанал ду хьуна, хӀара Делан Элчан суннат ду хьуна, хӀара букъ бош дац хьуна ала, кхетам болуш, хьайна тӀехьа мутаӀеламаш кхиабикъ ахь. Хьайна тӀехьа Ӏилма дити ахь. Я эцу юххе йолу тӀаккха хаза хьайгахь Ӏилма дала, хьайн Ӏилманца хаза бусалбачу наха, хьайн чохь догӀуш шен доьзалца Ӏаш йолу зудчун нанна хаза дезаш, пайдехь долуш долу жайна язъе ахь. Хьайна тӀехь Ӏилма дитина ахь. Я тахана хьо Ӏелам стаг вацахь, хаза интернет ма ю вай. Дика агӀо хьалацахь, хаза нехан санна са а яккхалур йолуш, вон агӀо хьалацахь, хаза нехан санна дакъаза вер волуш. Ший агӀо болуш хӀинца. Пайда эца лаьа, пайда эцийла, масалан, хьайн цу чохь цхьа тоба хьа а йиллина. Миччахь хуьлийла уьш, дуккха уьш ас тӀера са яхара. Цу чохь хьехамаш, суннаташ, массо а ма нахана дӀакхачо, бух мел болуш хила долуш долу хӀума чу а кхуссуш, нах цига хьовсуьйту ахь. Я хьайгахь йолу WhatsApp-ца хаза, хьайн цхьа тоба а йой, рассылка а йой, хьехамаш дӀасабахьуьйту ахь, хьадисаш дӀасадохьуьйту ахь, хьайн тӀехь Ӏилма ду чу кхо. Тахана эцу интернет пайда муххале оьшуш бацара вай дукхах болуш болу нах, церан статус охьахьаьжча, деа ловзар, деа синкъерам, еа эшар, хьарам мел долуш долу хӀума ду вай статусашкахь. Эцо хӀун хьагойту? Цо хӀун хьагойту вайна хаьа? Вайгахь долу ийманаш гойту. Вайгахь долу ийманаш, вайга доцу ийман дуьсу доккху. Ва верге вовшах Ӏоттаре гӀерташ хир ву хьуна, цхьаъ манна Ӏоттаре гӀерташ хир ву хьуна, цхьаъ оьгӀазалла дӀаяханехь, шен марзхойша Ӏоттаре гӀерташ хир ву хьуна, цхьаъ шен зудчун цӀа дӀаяхана йолу зудчун ала гӀерташ хир ву хьуна, цхьа доттагӀа вукхунна ала гӀерташ хир ву хьуна, цхьаъ Ӏедална ала гӀерташ хир ву хьуна. О, чохь доцуш хӀума да дац вай. Делан дуьхьа хӀума доцург ша дерриге чохь. Наггахь бен хир вац хьуна цу чохь хьехам хууш. Яла, цхьана хьадисе ладоьгӀна, наха ладоьгӀча, суна ял хир ю кху гӀонах. Цхьамма ас чу кхоссар бахьана долуш, и хьехам ахь ца бинехь, ас чу кхоссар бахьана долуш, нахана хӀара суннат дуй хаьа, я хӀара бух боцуш дуй хаьа, суна ял хир ю кху гӀонах бохуш, эцу агӀор къахьоьгуш бу цхьа гӀонахой, делахь уьш кӀезиг. Ӏилма дити-кх хьайна тӀехь. КхоалгӀаниг хӀун ду? «وولد صالح يدعو له». Ийман чохь хьалакхиийна хир волуш волу хьан доьзал. Цо хьуна Деле доьхуш, хьо Деле воьхуш, хьуна деш хила долуш долу доӀанаш. Муха хеташ ду? Цундела и Къуръанций ахь хьайн доьзал ву хьалакхиийчи, и Къуръан тӀехь хилчи, Къуръан дага Ӏамийна цо, я Къуръанах тасавелла даха, Къуръан доьшу даимана, Делан дуьхьа Къуръан царна Ӏамал еш ву иза. Цо вай шен вер да йиций вац, цо елча шен нана йиций ма яц. Цо массо а доӀанехь шен да ву, шен нана йиций. И дӀа а ца хедара, и доьзал мел ву, и царна тӀаккха доцучунна Ӏибадатахь хир дац. Цо дина хила долуш долу диканаш а даккха ду цунна. И доьзал хьоьх цхьа дакъа ду иза. ХӀора дена, хӀора нанна лаьа шен доьзалхочун дуьнен чохь а, эхартахь а дика бохкур лаьа, ца лаьа цхьа а да-нана а дац. Амма нагахь санна баккъала а хьайн доьзалхочун дика бохкур хила лаьаш валахь, уггар боккха дика бохкур бу ахь цунна бен берг, тахана цуьнга и Къуръан Ӏамадайтарций а, и динах тасавалийтарций а, цуьнга шариӀат Ӏамадайтарций а, ахь цуьлла боккха дика бохку хӀокху дуьнен чохь, цуьлла сийлахь дика бохку ахь хьайн доьзалхочунна, хьуна балур бац, хьан ницкъ а кхочур бац. Эцуьнца и хьайн доьзал уггар дика бохку ахь, тиларх галваккхар ву ахь иза, къадарх галваккхар ву ахь иза, зуламхойшах а, эцарна юкъакхетарх галваккхар ву ахь, ларвийр ву ахь иза, массо а дика белхаш тӀехь а нисвийр ву ахь хьайн доьзал. Цундела ахь хьайн доьзал уггар чӀогӀа вочу хӀуманах ларбен долчух ду хьуна и Къуръан ду хьуна. «قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين». Нур деа шуьга боху. Билггал долуш долу Къуръан деа шуьга. Иштта Къуръан ду иза: «يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام». Эцу Къуръанца, иштта Къуръан ду иза, ша шена тӀаьхьабаьзна хила болуш болуш нийсачу новкъаш тӀе богӀуш хила долуш долу Къуръан ду иза. «ويخرج من الظلمات إلى النور». Галбовларх, тиларх и нах схьа а богӀуш, нийса новкъа тӀе богӀуш хила долуш долу Къуръан ду иза, нийса новкъа тӀехь уьш ларбеш долу Къуръан ду иза боху. Цундела нийсо хьайна езахь, галваларх, фитнашех, галйолу тобанашах ларвала лаьаш валахь, Къуръан ахь Ӏамадар, иштта хьайн доьзална иштта и дика боху лаьаш валахь, эцу хьайн доьзале Къуръан Ӏамадайтар. Ибн Ӏаббаса аьлла-кх, АллахӀ Дала тӀелаьцна аьлла. АллахӀ Дала тӀелаьцна Къуръан доьшуш волчунна. Эцу Къуръанца Ӏамал еш хила волуш волниг, иза Дала тӀелаьцна ма ву аьлла Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна. Муха тӀелаьцна ву иза аьлча, «ألا يضل في الدنيا», дуьнен чохь и тиллур ма вац. И тилла ца валийта а Дала тӀелаьцна ма ву иза, «ولا يشقى في الآخرة», эхартахь и дакъаза вер ма вац аьлла Дала тӀелаьцна ву Къуръан тасавелларг. Вац хьуна смартфонах тасавелларг. Вац хьуна интернетах тасавелларг. Вац хьуна телевизорах тасавелларг. Къуръанах тасавелла. АллахӀ Дала дуьнен чохь гал ца валийта а тӀелеци иза, эхартахь дакъаза ца валийта а тӀелеци иза. ТӀаккха хьенах тасадала дезара вай? Къуръанах тасадала дезара. ХӀун Ӏамийта еза вай, вай доьзалшка телефонаш меллаша схьа а яьхна, цара кара Къуръанаш дахка деза-кх вай, нагахь санна баккъала а царна дика боху лаьаш делахь. «فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى». Иза Ибн Ӏаббас аьлла хилла долуш долу шен къамел тӀечӀагӀдеш цо хӀара аят хьадалийра боху. Шен бакъонна тӀаьхьаваьзнарг мила валахь а боху Дала, Делан бакъо хӀун ю? Дала доссийна хилла долуш хӀара и Къуръан ду. Дала даийтина хилла долу хӀара шариӀат, хӀара ислам ду. И Къуръан, и суннат ду Делан бакъо. Оцу Къуръанан тасавелларг мила валахь, «فلا يضل», дуьнен чохь тиллур вац иза, дуьнен чохь галвер вац иза, Далла тӀе боьдуш хилла болуш болу некъ галваьлла, цхьа галйолу тобанаш юкъа а вахана, я дакъазалле вер вац иза, «ولا يشقى», кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатен чу вахарца дакъаза вер вац иза. Хьаяхь АллахӀ Дала ву иза. АллахӀ Дела ву и бохуш. Дуьнен чохь галвер вац иза, эхартахь галвер вац боху, шен бакъонна тӀаьхьаваьзнарг АллахӀ Дала. Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта шен хьадисангахь боху, Къуръан дешалаш, и Къуръан дешар кхана долчу къематдийнахь и Къуръан догӀур ду шуна, ша доьшуш хилла верг Деле воьхуш. Цуьнан шафаӀат деш догӀур ду и Къуръан. Цундела и доьзалшка Къуръан Ӏамадайтар и ду хьуна, жоьжахати ялсаманен чохь даржанашка хьалаваккхар ду хьуна иза. И Къуръан Ӏамош хилла волуш волниг ялсаманен лакхара дарже хьалавала лаьаш ву хьо, Къуръан Ӏамадайта цуьнга. И хӀора цо Ӏамийна хилла долуш хӀора аят цӀарах ялсаманен дарже хьалавер ву иза. Эр ду аьлла Элчано, алейхиссалату вассалам, Къуръанах тасавелла хилларг, Къуръан Ӏамош хилларг, Къуръан Ӏамийна хилла волуш волниг, цуьнга эр ду: «اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا». Дуьнен чохь хаза аз дой, хаза мукъам бой, хаза гӀун ялош, гӀун ялош, озо деш, оза а деш, хаза эс Къуръане ойла а еш, доьшуш вара хьо. Эс Къуръан даимана хан дӀаелла вара хьо. ХӀинца хьан деша хьайн Къуръан? Хьан деша и Къуръан доьшуша, хӀора аят цӀарах ялсаманан дарже хьалавер ву хьо. «فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها». ХӀора и Къуръан хьо доьшуш мел ву, ялсаманен даржанашка иштта хьалагӀур ву хьо, хьан ялсаманен дарж, тӀаьххьара ялсаманен дарж, хьан дагахь хууш долу хьан аяташ шехдалчу хенахь ялсаманен дарж хир ду хьуна аьлла, хӀун аьлла хета шуна нах? И Къуръан охьадоьшур ду цо тӀаккха. И шена дагахь мел хууш долу Къуръанна охьадоьшуш, хӀора аяташ цӀарах ялсаманен даржанашка хьалагӀур ву иза. ХӀокху хьадисан тӀе а доьгӀна Ӏеламчу наха хӀун боху, ялсаманен даржанаш Къуръан чохь долуш долу аятийн дагардаларехь ду аьлла-кх. Оцу Къуръанна дагахь Ӏамийнарг ялсаманен уггар лакхара дарже хьалагӀур ву иза аьлла. Тахана, бусалба вежарий, Къуръан Ӏамо меттигаш ю вай. Хаза нехан санна, Къуръан Ӏамадан меттигаш ю вай, дагахь Ӏамадан меттигаш ю вай, хьужараш ю вай, делахь а, дуккха а хьужараш яц ю вай. Доьзалша эцу хьужар хьатоьттуш бац вай. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. ВаллахӀи, дуьне а, эхарт а ма ду хьан нагахь санна, доьзалхо Къуръанах тасахь. Дуьне а, эхарт а доккхур ду-кх ахь. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна иза тӀехь. ХӀай дай, хӀай наной, аша шайн доьзалш Къуръан Ӏамадайтар, и доьзалш а, шаьш а, Дала ша хьан хаьржина хила бош болчарах хила лаьий шуна? Анаса дийцина хила долуш долу хьадисангахь, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу адамаш юкъахь, Делан халкъ юкъахь, Дала хьан хаьржина, сан доьзалш бохуш аьлла, Дала базбина хаьржина, Делан цхьа лайш бу аьлла. Асхьабаш ма бу тӀаккха чӀогӀа сутара. Асхьабаш ма бу чӀогӀа Дела везаш. Цара элира бах, хӀай Делан элча, муьлш бу те адамаш юкъахь Дала шен доьзалш аьлла хьан хаьржинарш муьлхаш бу те аьлла хилча, хьовсаш муьлш бу? Ахьлул Къуръан. Къуръанах тасабелларш бу. Уьзуш бу. Ахьлул Къуръани, уьш Дала хьакъастийна базбина шен доьзалш санна, базбина бу хьуна уьш, Дала хьакъастийна, Далла къаьстина дукха безаш берш бу хьуна уьш аьлла, вайн элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела олуш ду-кх элчано, цундела олуш хилла-кх цо. Шух уггар везаниг, шух уггар гӀолехь верг, и Къуръан Ӏама а дина, и дин Ӏама а дина, и Къуръан, и дин, и суннат дӀахьоьхуш верг, и шух уггар везий ву шуна, уггар дикий ву шуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьайн доьзал, хьалакхуьуш волу хьайн доьзал, уггар диканиг хила ца лаьа хьуна АллахӀан гергахь. АллахӀан гергахь уггар везаниг хила ца лаьа хьуна. Делла, массарна а лаьа, делахь а, вай мал делла, гӀел делла, Ӏаш ду-кх вай. ХӀай да, хӀай нана, кхана долчу къематдийнахь цхьа доккха совгӀат ца деза хьуна, АллахӀ Делера шегара цхьа доккха совгӀат ца деза хьуна. И хӀун ду, хӀун совгӀат ду те иза? Цунах лаьцна олу вай. Абу ХӀурайрас дийцина хила долуш долу хьадисангахь, и Къуръанна дагахь Ӏамийна хила волуш волниг а, Цуьнан да-нана схьа а далийна, цуьнан дена, нанна тӀе цхьа духарш духур ду аьлла. Цхьа духарш духур ду, ялсаманен чуьра хьадеана духарш хир ду уьш. Церан дуьнен чохь и, церан мах хатто, мах хӀотто вай йиш хилла, хӀо дуьнен чохь мах мел болуш йолу хӀума, деши, дети, жовхӀар, цунна ваха мел йолу хӀума хьа а гулйина, цхьана агӀо а йиллина, и царна эцу дийнахь тӀеюхуна йолуш цхьа бедар хьа а еана, цуьнан дуьхьал дӀахӀоттийча, тӀаккха а мах лакхара хир бара цуьнан аьлла. ХӀун аьлла хеташ хьуна тӀаккха? И бохург хӀун ду? ХӀан дуьненан мах боцуш хила йолуш, дуьненал а, дуьнен чу мел долчуннал а сийлахь йолуш йолу духар тӀедухур ду эцу да-нанна. Кхечахьа аьлла, коьрта таж туьллур ю царна, и тажан тӀехь бӀаьргаш хир ду, инзаре хаза. И жовхӀаршех къегина, и тӀера цхьа бӀаьрг хьа а баьккхина, и цхьа бӀаьрг хӀо дуьнен чохь мах мел болуш хила йолуш йолу хӀуманца мах оьзча, тӀаккха эцу бӀаьрге кхочур яцара хӀо дуьнен чохь мах мел болуш йолу хӀума. ХӀун аьлла хеташ хьуна? И духарш тӀе а доьгӀна, и да-нана сецадер ду тӀаккха. Цара Деле кхойкхур ду бахара: «ХӀай тхан Дела, хӀара лерам бар мичара ду те тхан?» ХӀара лерам бар хӀун ду те, мичара ду те аьлча, цаьрга малайкаша эр ду боху Делан омранца: «بتعليم ولدكما القرآن». Шу дуьнен чохь долчу хенахь аша шайн доьзалш Къуръан Ӏамадайтина, цара Къуръан Ӏамийна, уьш Къуръанца хилар бахьана долуш, шун доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш бу шу хӀара лерам аьлла. Оццул лерам бина долуш ду и да-нана. Дала и духарш тӀе а доьхна, юха цул тӀаьхьа уьш и дакъаза даьккхина, жоьжахати чу дахийта доьхна ма дац и духарш тӀе. Уьш и декъала дархьама доьхна ду, уьш декъала хилар билгалдоккхуш доьхна, церан сий, церан бусалба ойбуш, церан лерам беш тӀе доьхна ма ду и духарш. И да-нана ялсамане чу гӀур долуш ду, билггал тӀаккха. Ткъа и Къуръан Ӏамийчун хьал муха хир ду аьлла хеташ хьуна? Эцу Къуръанах тасавеллачун хьал муха хир ду аьлла хеташ хьуна? Цундела, бусалба вежарий, аса Къуръанах тасадалар тахана суна ца хаьа ца бохуш, къандалш наха Къуръан Ӏамийна а гина вайна. Со Дамаскехь волчу хенахь, 40 шо кхачаза герга хила йолуш йолу къена зуда аса масийтта хьагӀ а дина иза. Цо Къуръан дагахь Ӏамий, баккхий шайхашкара. Царна хьалха Къуръан дӀахьеха мел хала ду. Жима гӀалат даьлча юхавоккху цара, хьо мукъ-мукъа дӀа а ца вохуьйту цара. Эцу шайхашца чекхбевлла, шен иджазат хьаоьцучу хенахь цигахь нисвелла ву-кх со. 40 шо кхочуш хила йолуш зудчо. Цундела, бусалба вежарий, хьо къанвелла вац хьуна. Хьан память дагахь йоцуш вац хьуна, дагахь ца лаьтташ вац. Хьан ойла тӀе а йирзина, хьайн ният та а дина, хьо тӀе вирзича хьан Къуръан Ӏемаш ду хьуна. АллахӀа ша и атта дина а боху хьуна, ша и деша волчунна кхета, деша дайдина боху. Цундела хьайн бехказлонаш а ца лоьхуш, Къуръан Ӏамаде. И Къуръанах тасаво, цул тӀаьхьа хьайн чохь болуш болу доьзалшка и Къуръан Ӏамадайта, тахана а хьуьжар ю вай, хӀинца хӀокху сахьтехь керла набор ю вай дӀайоьдуш. Хьан бохуш оха кӀезиг нах бу. Да-нана доллашна, я да волу, я нана волу, я да-нана доцуш нисло. ТӀаккха деваша волу, деда волу, цхьаъ валош волу аьлча, вай ларда хьадогӀуш дац, я хьан эцу хьуьжаре хьадахка, я карах долуш дац. Вай чӀогӀа ледар ду эцу балхана. И цига догӀу цхьа лата белхаш балхьара, ша дерриге арадевр дара вай. Тайпа тохума, эхь ду иза АллахӀ Делах. И Къуръан цуьлла сийлахь хӀума латта букъ тӀехь яц шуна. Цуьлла доккха беркат латта букъ тӀехь дац шуна. Цундела шайн доьзалшка мукъа и Къуръан Ӏамадайта. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръанах тасаделлачарах дойла вай. ХӀара бархӀ хутӀба дара, и доьзал Къуръанций, суннатций хьалакхиорехь вай хӀун дан деза бохуш, цхьацца белхаш вай билгал а бехира. Оцунах ладоьгӀу хьа ца Ӏаш, хаза шен доьзал тӀехь бохбан веза хӀораммо, и доьзал хаза нийса хьалакхио хьовса деза, нагахь санна вай уьш тесна дитахь, дуккха тобанаш ю, бусалба ду бохуш. ТӀаккха вай церан цӀераш ца яхарх, кхана Ӏуьйранна хьан доьзал миччахьа цхьаьна дӀаозийна, цхьа галваккхур ву, маца галваккхур ву, царна шайн дин ца довзахь. Царна и Къуръан ца довзахь, и Делан Элчан суннат ца довзахь, тӀаккха хьаммо декъавозур ву иза. ХӀунда аьлча, тара царна хаьа царна, цӀена хила болуш болу корта хьаэца хаьа царна. Цундела доьзалшка Къуръан Ӏамадайта деза хаза. Вай, алхьамдулиллахӀ, хьуьжарш ю, вай гӀалахь хаза, тӀаккха хаза нехан санна, дика шен чохь тоьллаш жайнаш долуш, университет ю, Кушлайлахь ю, тӀаккха кегий хьуьжарш ю шорта. Хаза шайн доьзалшка цу тӀехь бохбайта, хаза и Ӏилма Ӏамош болчарна гӀо а де, тӀаккха да-нана аьтто боцуш хуьлу, тӀаккха и доьзалхо Ӏилма Ӏамочун. Хьайн лулахь Ӏилма Ӏамош, мутаӀелим валахь, цунна хӀун оьшу хьажий далахь, мичахь квартира хӀун ло цхьа, хӀун ло ахь квартира, хӀара ло ас, ас хӀоккхул дакъа латтор ду хьуна гӀур баттахь. Ас хӀоккхул дакъа де ду хьуна бохуш, хаза шен лулахь волу мутаӀелиман дакъа лаца хьажа. Иза а ду шун жарий садакъа, хӀунда аьлча хьо веллачул тӀаьхьа Ӏилма, хьайн тӀехь Ӏилма а дуьту ахь, жарий садакъа а дуьту ахь. Цо Ӏамийна долуш долу Ӏилманах ял хир ю хьуна, беркат хир ду хьуна, дуьнен чохь хьо веллачул тӀаьхьа ял тӀаьхьа а йохур ю хьуна. Цундела гӀо дан деза, сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайн массо а дикачунна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай, Ша цхьаъ винчарах дойла вай, вай доьзалш. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.